Хатыҥ. Оҕолор, айылҕа иччилэрэ айылҕа эйгэлэрин салайар араҥаччылыыр үтүө тыыннар буолаллар. Кинилэр аан алахчын айылҕа уотун иччитэ, салгын иччилэрэ байанайдар, уу иччитэ, хайа иччитэ, сир иччитэ диэн биһи билэбит. Оттон бу ыйбыт ытык маһыгар саха саныырынан былыр-былыргаттан баай хатыҥҥа дойду иччитэ аан алахчын хотун олорор. Оттон хатыҥ чараҥҥа ойуу-бичик оҕолор оонньууллар. Онон хатын иччилэр мустар сирдэрэ буолар. Дьон дойду иччитигэр анаан хатыҥҥа салама дииллэр. Хатыҥ тиит талах курдук элбэх буолбатах, онон хатыҥы харыстыахтаахпыт. Оҕолор, хатыҥы алдьаппат буолун. Хатыҥ үүнэр сиригэр атын үүнээйилэр үчүгэйдик үүнэллэр. Былыр этээччилэр, хатыҥ барахсан бэйэтин алгыһын биэрэ турар диэн. Кини үүт маҥан туостаах, ол иһин хатыҥ чараҥҥа киирдэххэ сып-сырдык буолар. Былыр саха киһитэ хатыҥ туоһуттан иһит оҥостон аһаан-сиэн олорбута. Билигин даҕаны саха дьоно ол үгэстэрин ыһыктыбакка туоһунан киэргэл иһит оҥостоллор. Хатын сэбирдэҕэ ыһыах саҕана тыллар. Хатын сэбирдэҕин күөҕэ тэлибириир, тэлибириирэ наһаа үчүгэй буолар. Оҕолор хатын хайдах тылларын кэтээн көрөөрүҥ эрэ, манна ытархата тахсар, онтон сэбирдэҕэ быгар, собо тылын саҕа буолар. Дьол кэнниттэн сэбирдэҕэ улаатар, нэлим сэбирдэхтэнэр. Хатыҥ былыр-былыргаттан эмтээх маһынан биллэр. Хатыҥ уута үнүгэһэ, сэбирдэҕэ араас ыарыыттан эмп буолар дииллэр. Сир иччитин мунньаҕын күнэ. Тукаларыам, от ыйа элбэх туомнаах ый. Олортон от ыйын 13 күнүгэр ураты туом баар. Бу кэмҥэ от-мас ситэ үүнэр. Ити күн сир-дойду иччилэрэ ханнык эмэ сиргэ мунньустан мунньахтыыллара. Ханнык сиргэ төһө үүнүү дьол тиксибитин кэпсэтэллэрэ үһү. Чуолаан бу күн дьон айдаарбакка, хаһытаспакка сылдьаллар. Тоҕо диэтэххэ, мунньахтыы сылдьар сир иччилэрэ соһуйан атын сиргэ көһөн хаалыахтарын сөп. Оччоҕо бу сир үүнүүтэ дьолго тиксибэккэ хаалыан сөп дииллэр. Онон эһиги оҕолор ити күнү өйдөөн кэбиһиҥ. Бу күн улаханнык музыканы холбоомоҥ, хаһытаһымаҥ, мээчиктээмэҥ. Мээчик тыастаах да хаһыылаах да оонньуу. Биир күн тулуйуҥ ээ. Онтон улахан дьон итини бэйэлэрэ билэллэрэ буолуо. Ким оттуу сылдьар, оттуур, ким атын үлэлээх үлэлиир. Ол гынан баран кинилэр улахан тыаһы таһаарбаттар, хаһытаспаттар. Мунньахха оҕо даҕаны атын да киһи сылдьыбат дииллэр. Тоҕо диэтэххэ, бу сир иччилэрэ киһи хараҕар көстүбэттэр.